Kusi aro katchanggape anga Ningsing Sangma, na·simang sakantikon angni channel-o rimchaksoa. Dakeming da·alo chang 48-gipa Meghalaya Day-ko ia Baghmarani DC office mikkango maniangaha. Dakeming je manianga program-rang jerang ong·a, uakon anga na·simangna da·o sulsul mesokatanggen. Dakemingna nisogipa sakantikon anga on·na ska. Nimangmangainabe, na·simang angni channel-ko subscribe ka·na jotton ka·pabo, like ka·bo, share ka·bo, comment ka·bo, jerangko na·simang angni ma·sia, na·simangni sakantini comment-ko ma·sina anga bilongen kusi ong·e nichaksoenga. Dakeming joljol jero ong·a program-rangko da·o anga joljol na·simangna mesokatanggen. Hai, uarangko joljol niangna. An·tangtangko gisik ra·atna. Meghalaya State ba Meghalaya a·dok ong·chengna skang an·chingni state-ko ge·gittam tribe Khasi, Jaintia aro Garo Meghalayako Assam baksa British sorkari chapataha. India a·song jakgitilko 1947 bilsio Meghalaya Act 1969-ni gita Meghalaya Autonomous-ni status-ko man·chengaha. Aro ia Act April 2 tarik 1970 bilsionin effect Autonomous State-oniko 1971 bilsio Parliament North Eastern Area Reorganization Act 1971-ni gita pass ka·e Meghalaya a·dokna chu·gimik statehood-ko 21 January 1972 bilsio. aro sakgipin Mitelbea South Garo Hills Medical Team, na·simangni nambegipa gitna. Hai an·ching pilsatai nambe, rakbe South Garo Hills Medical Team-rangna jakpa dokatna. Nehalina N Marak, Srimati Gitingchi S Marak, Sri Thingbert T Sangma aro Watseng M Sangma, na·simang re·bapabo. Tickets-rangko on·angenga. Singda G Marak. Next. PC Linda M Sangma. PC Linda M Sangma dongjawa ong·ode, Srimati Nirisha CH Marak. Srimati Nirisha CH Marak. Hai jakpalna. Srimati Gatanchi S Sangma. Srimati Gatanchi S Sangma. Ia dongja ong·ode, Sri Tingbert T Sangma. Tingbert T Sangma. Tingbert dongja ong·ode, Sri Watseng M Sangma. Watseng M Sangma. Hai gam·bee jakpako dokatna. Da·o gipinrangna on·angkugen. Uamangara Srimati Silganchi CH Momin, Srimati Hena CH Momin. Congratulations, madam. Srimati Silganchi CH Momin. Silganchi CH Momin. Congratulations, madam. Srimati Hena CH. Congratulations, madam. Sri Jeban D Sangma. Certificate-rangko ra·engmitingo, hai an·ching gam·bee jakpako dokna. Sri Jeban D Sangma. Congratulations, brother. Srimati Balkamchina D Shira. Balkamchina D Shira. Congratulations, madam. Srimati Jeniora S Marak. Srimati Jeniora S Marak. Krishma Pimpriya N Sangma. Srimati Alana D Sangma. Congratulations, madam. Sri Grigbat M Sangma. Congratulations, brother. Thank you, sir, for doing this honor. Aro dongkuenga, Sri Belgrad A Sangma, Sri Srimati Bona T Sangma. Hai gam·bee jakpako dokbo. Sri Hebibat D Shira. Next, Sri Hebibat D Shira. Sri Sernes R Marak. Sri Tapscheng D Sangma. Hai gam·bee jakpa dokatna. Sri Giuseller CH Marak. Srimati Neriza N Sangma.